na Vračaru. Nadvio se oblak gusti, svu Srbiju da opusti. I samo se nebo ljuti, a Srbija strepno ćuti. Na Vračaru vatra gori bez se ori, a Srbi se s dušom bori. Ko će sili odoleti, ko će bole preboleti, svetinja se srpska ništi, u Srbina srce pišti. Avaj srce Obilića, avaj snago Kraljevića, gdje si pusta da u mahu kraj učiniš ovog strahu. Višnja, silo, tvoja pravda, Srbima je krepka nada. Pusti groma vatrenoga, smladi stvora paklenoga, da pred licem stvoritelja ne sažiže svetitelja. Tako Srbin sebi zbori, njega ljuta bolja mori. Vatra gori, sinan viče, gori svešteniče. Ti si od nas zaslužio, što si raju prosvetio, pa na svoga gospodara smelo diže svog handžara i za veru voljne gine u boji ti kaurine, još se ne da u Sinđire brani svoje manastire. A sad srpski sveće Savo, što si Srbinu škole dao, nema tebi više traga, pašće tvoga roda snaga. Vatra gori, sinan viče, gori svešteniče. Sava gori, Alsinanu, u pameti svako stvara. Stao Sava sred oltara, pa Srbima progovara. Ne bojte se, deco mila, što vas kinji vraška sila. Mrtvom telu ko se sveti, to mi prazna senka preti. Ništave su ljudske strasti od Božje večne vlasti. Ja ostajem u svom rodu dok vojuje za slobodu, dok mu crkva srce blaži, dokle duh mu škola snaži. Produžite moja dela, ma kakva vas beda srela, to će srpstvo prosvetiti, pa i mene osvetiti. Noćas će skroz san roditelja mojih slutnja teška zamahati crnim ogromnim krilima i braće moje kroz srca viteška strah će minuti. A ja ću već biti daleko od rodnih sela, nadomak svetogorskih tihih manastira. I klečat ću već kraj manastirskog praga bela, pun molitve i mira. I kad bekstva sinovljevog stignu tužni glasi do vlastele naše i kneževa, rezat će već sveti oci moje vlasi i duša pod nebom jutarnjim kao ševa bit će visoko. A kad mati moja pruži ubogom komad hleba i pomene u molitvi ime zaljubljenog čena, srce će kucati moje ispod svešteničkog kruha i spazit ću gde me Hristos pravo u oči gleda. Kucnuo je čas svetog zaveta. Nikad više vidjeti neću mili očinski krov, ni slušati blagog majčinog saveta, ni s braćom mladom krenuti u lov. Nikad više sa ovih kneževskih trpeza neću čuti zvuk kupa i kondira i odore svoje carske od zlatnog veza zauvek ja skinuću. A kad manastirske prekoračim prage mirne, u osamljenička kad stupim dvorišta i udahne miris svete smirne, duša moja od života više ništa neće tražiti. Molit ću se tada za spas srpskog roda, za roditelja svojih blag i pobožni kraj i da braća moje kroz život idu svetla hoda kao anđeli kroz raj.